Nkulunkulu sewuhlangabetene nekweswela kwakho ngekwengcebo yakhe. Mangabe nje lamuhla uyaphila sihlobo sami, kusho kutsi lotokudzinga lamuhla Nkulunkulu sewuvele uhlangabetene nako ngekwengcebo yakhe. Ngikusho ngani loku? Ngikusho ngoba akuvami kutsi kube nemini ibete lilanga. Akuvami kube nebusuku kubete bumnyama. Akuvami kuba nelihlobo kubete kushisa. Akuvami kuba nemuntfu abete sitfunti. Kanjalo ngeke uze uphile Nkulunkulu angakahlangabetani nekudzinga kwakho. Kwekucala nje Lokutsi ungumtimba, Nkulunkulu sewuvele ukunikile umoya, uyaphefumula, uhlangabetene nako konke kweswela kwakho kwalolusuku. Nasi sinkwa sakavuka udle. Ngikuhlephulela kuJohane sahluko 17 livesi laka 22. Ngibanike kona loko kukhatimula lowanginika kona. Kuze babe munye njengobe tsine nawe simunye. Uyabona la ngetulu emhlabeni, Jesu uthandazela abalandzeli bakhe. La emhlabeni singabukeka ngathi simahliphihliphi, kepha Jesu utsi tsine simunye njengaloku yena naBabe bamunye. Kusho kutsi tsine asisikangako loku lesibonakala ngeliso ngatsi singiko. Lomubi ufuna kutsi sivume sitibuke singasiyo intfo Nkulunkulu lasente yona nalesingiyo. Wake weva bantfu emshadweni uma batsi kwakho kwami. Loku langiko Jesu, loku lanako Jesu, kungekwetfu. Tsine sinelufuto lwakhe uma abonakala. Ngila kuyawubonakaliswa khona kutsi sibakhe. Lokutsi sibakhe Jesu ukutfola na ngesikhatsi ufundza unake imibhalo. Utsi Moya Longcwele uyawutsatsa kwakhe asatise kona, akatsatsi kwetingilosi ngoba asikafuti tingilosi, sifute yena. Utsi make uvula inhlitiyo yakho lencwadzini yeSambulo uyangena ahlale adle nawe, naye adle nawe. Awudli akakushiyi nemvuthuluka uhlale ngephasi kwelitafula udle sekacedzile cha. Utsi uhleti udla kanye naye. Mase ufundza kubaseRoma 8 verse 17 kuthiwa njengaloku sibantfwana baNkulunkulu sitindlalifa. Bese litsi sitindlalifa kanye naKhristu. Kusho ukuthi akasishiyeli, akasihlephuleli, utsi lokungekwakhe kungekwetfu. Loku lesikubona ngeliso lenyama akunjalo. Asisiloku lokuchazwa ngumhlaba. Utawukhumbula uphindze wasitjela Jesu kutsi ngeke asishiye site kuthula. Uthi the peace I have I give to you, I give you my peace. Usinika lokwakhe kuthula. Site kwetfu lokwehlukile kunalokwakhe kuyafanana. Kusho ukuthi singaba nekuthula in the midst of a storm. La kuJohane ke ngiko athi lenkhatimulo lengeyami ngibanika yona exactly. Hey hamba ngetige sihlobo sami. Awu awuka awusiso sinzinzi. Ungaceli ngathi uhluphekile, hawu babe ngiyacela. Cela njengemuntu lofute Kristu lonikwe ngisho inkhatimulo yakhe, wanikwa emandla akhe, wanikwa kuthula kwakhe, wahlala naye etafuleni, uyindlalifa. kanye naye. Amen.